Déantús an adaimh. Déantús. Adamh. Déantús an adaimh. Cad is adamh ann? Chreid na Gréagaigh seanda gur cáithnín é a raibh dobhriste. An rud is lú gur féidir bheith ann. Bhí siad beagnach cat. Inniu, is eol dúinn go beacht cad is adamh ann. Déantar adamh de núicléas timpeallaithe le leictreoin. Tá prótóin agus neodróin sa núicléas. Is iseatóip iad na hadaimh a bhfuil uimhir chéanna na bprótón ach uimhreacha difriúla na neodrón acu. Hidrigin, deutériam, tritiam. Ba é luathshamhail an adaimh ná é bheith ina phutóg phlumach. Bréagnaíodh an tsamhail seo le turgnamh scaipthe Rutherford, agus cuireadh an tsamhail núicléach ina áit. Seo samhail núicléach an adaimh. Tá 3 cáithníní fo-adamhacha taobh istigh d'adamh. Mar atá. Prótón Neodrón agus leictreon. Faightear prótóin agus neodróin sa núicléas. I gcroílár an adaimh. Tá an núicléas i bhfad níos lú ná an adamh ina iomláine. Eagraítear leictreoin ina leibhéil fuinnimh timpeall an núicléis. Léiríonn an tábla saintréithe na dtrí cáithníní fo-adamhaí seo. Tá uimhir na leictreon san adamh mar an gcéanna le huimhir na bprótón, agus mar sin tá an t-adamh neodrach go leictreach thar uile. Is féidir le hadaimh líon a leictreon a athrú. Nuair a dhéanann siad amhlaidh, cumann siad cáithníní faoi lucht, a nglaoitear ian. Má chailleann adamh leictreon amháin nó níos mó, déantar ian deimhneach den adamh. Má gheibheann adamh leictreon amháin eile, nó níos mó ná sin, déantar ian diúltach den adamh. Go raibh míle maith agat as faire. Slán go fóill. Foghlaim Gaeilge le Gael R.